Matthai Thawngṭha Dal sarihnak. Mi va soi hna hlah u. Pathian nih aan soi nakhnga lo mi va soi hna hlah. Midang na soi hna ning te khan Pathian nih aan soi lai i midang cung i na hmanmi tahnak te kha Pathian nih na cungah a hman ve lai. Na mit chung i a ummi thingtan kha ruat ṭung loin zeicahdah na unau mit chung i a ummi mithnawmte kha na zoh? Na mit chung i thingtan a um ko buin zeitindah na unau cu na mithnawm cu in coihpiak ning na ti ngam? Midepde pa, na mit chung i thingtan kha chuah hmasa law pei na unau mithnawm cu fiang tein na hmuh lai i na coihpiak khawh lai cu. A thiangmi thil cu uico kha va pe hna hlah u, an i let lai i nanmah lehlam kha an in seh hna lai. Nan lungvar cu vok hmaiah va thla hlah u, vok nih cun a lamh in an lamh men ko lai. Hal, kawl, kingh. Hal u law an in pek hna lai, kawl u law nan hmuh lai, king u law innka cu an in hunpiak hna lai. Zeicahtiah a halmi paoh cu pek an si lai i a kawlmi paoh nih cun an hmuh lai i a kingtu paoh cu innka kha hunpiak an si lai. Nan fale nih changreu an in hal hna tikah lung a pemi nan um hnga maw? Nga an in hal hna sehlaw rul nan pe hna hnga maw? Hi tluk in nan ṭhalo ko nain nanmah hmanh nih nan fale kha thil ṭha pek nan hngalh ahcun vancung i a ummi nan Pa chinchin nih cun zeitluk in dah thil ṭha cu a halmi kha a pek chinchin hna lai. Mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk khan midang cung zongah va tuah ve u. Hihi Moses nawlbia le profet hna cawnpiaknak an sullam cu a si. Kutkabi. Kutkabi chungah cun lut tuah u, zeitintiah hell ah a kalmi lam cu a kau i a fawi i mi tampi nih an zulh. Nunnak a phanmi lam cu a har i a kutka cu a bi i a hmumi cu tlawmte lawng an si. Thingkung le a thei. Nal profet kha i ralring hna u. Nan sin an rat ahcun tuu bantukin an i umter, sihmanhsehlaw an chunglei cu cenghngia hrang an si. Annih cu an theitlai khan nan rak hngalh ko hna lai. Khuahmung nih mitsur thei a tlai bal lo i saihmurhling nih theipi a tlai bal lo. A ngan a dammi thingkung nih thei ṭha a tlai i kung chia nih thei ṭhalo a tlai tawn. A ngan a dammi kung nih theichia a tlai kho lo i a kung a ṭha lomi nih thei ṭha a tlai kho ve lo. Thei ṭha a tlai lomi cu hau i mei chung i paih an si tawn. Cuticun nal profet hna cu an theitlai khan nan hngalh ko hna lai. Kan hngal bal hna lo. Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Cu ni cu a phak tikah mi tampi nih keimah cu, Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia kha kan chim i na min in khuachia kha tampi kan ṭhawl hna i khuaruahharnak tampi kan tuah hna, an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i, Nannih cu aho nan si kan hngal bal hna lo. Kal ko u, ṭhat lonak a tuahtu hna, tiah ka ti hna lai. Inn satu pahnih. Cucaah hi ka bia a thei i a zulmi cu lung cungah a inn a sami mifimpa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fak piin a hranh, sihmanhsehlaw lung cung i sakmi a si caah khan a pur lo. Sihmanhsehlaw hi ka bia a thei i a zul lomi cu thase cungah a inn a sami mihrutpa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fak piin a hranh i a pur, rawk cikcek in a tlu, tiah a ti. Jesuh nih a hram in a coihpiak hna. Jesuh nih hi bia vialte cu a chimh dih hna tikah mizapi cu a cawnpiak hna ning kha an khuaruah a har, zeicahtiah phungbia cawnpiaktu saya hna bantuk khan si loin hmualngei ngaiin a cawnpiak hna.